Talofalnei o li Samoa o le whaopoponga o tala lau le Tiopolenisia. I le sailinga po aia na ia le moto na mua. O le isi o moto whaitawina o le awhai o moto Samoa tūlata i le ngātai whale o le atua leipata i le talawhatai o le moto o polu. Na talo sanga ai tu isila, malua fiti whanga soia tu isila. I le saili o le pulo le motu, whasanga i le loia sili o tūlai mo le malo o Samoa. O le malo o Samoa e ana ia le motu e pei ona o lo o le stala i le namua. Sa fina wane tu isila e soli tu la fono le stala i o le motu na mua i lunga o le malo o Samoa. Ai whapena fo i le isi lisi o i le vainga a le public trustee mo fanua o sala e valu tu isila ulpek. O nā mata upu le tu opili, sa whaalea o ngai nane e le fionga le whamsino justice tua tangaloa, i lana whai unga o se te malu o lua whaa. Wāfua i le toe o ane o le mta upu le whamsinonga o apili. O le whamsinonga apili e au fiai Justice Harrison, Justice Usher, Justice Young ma Justice Roma. O le whai unga whamasino o ta ue lunga e au fiai matala whaasolpito. O le whamasinonga leo le motua nā mua, e tolu sultolo na i tūlau o iail tātou kopi. I le tāl sanga tu isila malufiti whangasaia tu isila. I le sa ili ai o le pule o le motua nā mua. O le whaamsinonga tua ilo, sa whai le aso sultasi ma le aso sulua, o le masina ne o iuni lua o lua lima, ma whaalea o ngai na i le tāl sanga tua ilo. E le whaamsinonga o apili o le aso sfuluiva o iuni lua o lua lima, ma whaamaonia, o lo whaauau lava le stala o le motua nā mua, i lunga o le malo o Samoa. O tu isila ma isi sa le stala mua le motu i le tasi valu fitu tolu na whaalea o ngaina i le court grant numera tasi ono fitu le afe valu se la wiva lima. Pei foi ona sawai i le whai unga mua. A le fionga Justice Nelson na ia whaalea o ngaina i le talo sanga. Ma o ane ai ina whaalea o ngaina mai i le talo sanga apili po o le talo sanga o mata uputo ilo. Inisi o tala. Na tu lai lava le sunga fetu wao ai lolo sione. E fina ula nam ta upul fa amsinonga fa sanga ile lo ia leo. Le fionga maiava ti fisili. O le solua no yunin au maiaile fa ungal fa amsinonga ma walunga. Ile vao leo ma le sunga fetu wao ai lolo sione. O le mta upule pe on fa mawina ile fa ungal fa amsino sili Justice Perese. Sa tau fiai ni matai se to alima maisia li itala vaule ta avale fetu wao. I le vaelua po le sotolu tasi o kusalu o lua wha. I le vaelu se fululua i le vaveao i le tasi. I le nu o lauli. E le ilongo e matai o lauli ia leo e o atu e whaile suenga. Aina whai ala vai lātou. Ma tu ua i ai le mō le mawina o marijuana na maua i le tavale peitai. O ta ua o fetua o sahanga i atu ilana tavale moa pia. Ai whaatua ne ai e se ali i talavau ma fasili mo sa sikaleti. O inana su e ai e talavau lauli i le tavale. Ma mawai lau marijuana lusi ma fatu e se fulu valu. Ma fatu avala awa ilo leo peitai. I le whai ungal whamsino sili o ta uai o le soli tu la fono le umio fuala au whasaina. Ai o molianga o le asofitu o kitopalu o lua wha. O loo wha mawai o molianga e lua pe a wha mau ni ai o atul whasalanga le sulfatau sanga whale pui. O le su e ina o le fuala au whasai ma sani ai o le ngā leo. Mai ona mana mi ai foi se pepa fatanga mai se famsino famsinonga mawalunga po famsinonga fa itu malo pe ta ele ai se search warrant po le fatananga o ta welunga su e ai le tapale ma fai ai le fai ungal famsino sili e soli tu la fono le su enga le ta vale fetu wow mai le ai foi se moli mau fa tu tuina e langlango le la to mau o fuala au fa saina na mawane le ta vale le sa avele o tua ia mai sale ai lava se mafu anga na tau fi ai le ta vale fetu wao a o pasia le taimi o le sa le no o li mai le tala fianga ai le su enga o le ta vale ile malesi ele ai fo ini mau e fa mau ni ai mo lianga e lua leo e pe ona ta ua e la to fa mo mongo le sfitu o kitopalu o lu fa ma fa le ngai nai el fam sinonga le mta upu e tolu tu malo polu le o se tia le fa i o la tu tanga te palota e tu sai ma fa momongo la to lola talu mai le sto na italuai e o fiai va au fonti fa le ari lua male patai lunga petai o lo tu mau lava le tu malo le pa le sili ona to la titi ala to tanga te palota mai lava le fia tau sanga o tona ai asa la to palota mai le pa le mia o Samoa le fia tau sanga taimi nei
Toe toa lima tangata o le itu malo, o le paele i le stala, mai le valu se lau sulfa sa palota le lua afe lua tasi. Terminei wo o atu i le iwa sulua afe, lima se lau fasu tasi tangata anu o Samoa wo umo na whaia le stala. Ai o le vai aso mulmuli le nei, o le stala mul palo tele. O lo iai lava itu malo mawa lunga numero tangata ele i le stala. E au fiai fale ata tasi, lua, tolu, mai maunga lua, tolu ma le wha. Ma o mai nei, to e lusul fa afe ono se lau walu fa tangata e le i le sitala mo le palo te tele. O le vaeso nei aso tolu o iulai e wha mutai le stalo suafa palota ma moli mawina le lolofi mai fo e o tatu tangata anu umai Australia ma New Zealand na le o mai lava e le sitala ma toi fo e whainga anuenga. O isi tangata palota o Savai mai Australia na malango saa lava i Savai e le sitala i taru le umio laina lo o whaatalia i no fuanga e tolu o whaatau nu ai le stala i upolu. Ai o le wha maoninga masani lava, o le wha maoninga o le meolo e no fuai, o le idea yailo wata, ma le pepa whanau. Inisi o tala, o le wha lawi lo wha lau e tele mai e pulenga o tulisi a Samoa, i le aso lua sulvalo yuni le sforile lena te nei, o ta uai, o le tau nu ule te wilo le lua o lua lima talu, o le taimitonu lea, o le palo te tele, mai ua whae ngā whono i fo el pulenga mo le whaataatia ese o le te wila lua o lua lima. O le whaalinga lea na o mai lo tātou ofisa le sfrailin te nei lo sulfitu a yuni, mai le sunga taima le langi tutuila i lungo le imeli o le so upu a le pulenga o tulisi. I le saunuanga whaapitoa le fionga le tinu uwein so o ialo o le minsta. O pisnisi a lama nuia maleipa i le asa luas fuluono o yuni. O whaapitoa le fsosoani mo whala poptonga o pisnisi tu ma oti. Sosoani mo whala poptonga tangata whainga aduenga. Ma le fsosoani mo whala poptonga o pisnisi tu ma oti. O sini au tu o pokalame ina ia fsosoani. I whala poptonga pisnisi tu ma oti a warangalue ina mta upu whale ofisa. A lato whala poptonga whape fo i maisi atina e mol manuia lau tele o lato sui. O le fsosoani na amata le tausanga e tasiva i wafitu, o le tausanga wha altupelu o lua whalu o lua lima, e valu whala poptonga le ufa maonia mo le whaaso atu iai, o le fsosoani, pe on ta ua o le naunauta inga o le malo na i ati na e vaenga maoti, e ala lea i le wha au au pea, o le fsosoani mo whala poptonga o pis nisi tu maoti, ina ia o ngā tasi lea, manisi o whainga wha avae, o lo wha ata atia mtanga luenga, e pe o whainga wha avae mo le atina ino business sila iti i Samoa lua o lua o, whainga wha avae mo le atina ino la manuia i Samoa lua o lua wha, lua lima e o le tolu tolu ma le tolu wha. Ma o loo, whasotai o mai lalo vaenga wha mua mua, valu ma le iwa, ma le sefulu o le taiala mo le lumala manuia o Samoa lua o lua tasi lua o lua lua, e o atu i le lua o lua lima, le lua o lua ono. Ua whamawina le tā ua le fsosoani i le au siai o nisi o ngā luenga whaatino a whaalapo ptonga business i tu maoti. O le ala le whaawau o le langolango le malo i tausanga taitasi e latu le fsosoani e langolango ai i whaalapo ptonga ai maisel manuia lau tele o sui ma lato business mati na e o lo o whaatino ina. Malvaenga lua le fsosoani mo whaalapo ptonga tangata whainga luenga. O le tausanga lo na tolu taluai o na whaatino lea wha moe moe ma lo mata i tuina le solonga manuia o le whaatino ma lo nao ngā. Talana o le nei auli mai lau le tio Polinisia.